Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Faqala mengko dawuh sapa Nabi sifli hasanati Abi Bakar. Sif nyiptatono sira Jibril limare ingsun hasanati Abi Bakar. Ing pira-pira api Abu Bakar. Nah api Abu Bakar. Faqala mengko dawuh sapa malaikat Jibril Umaru utai Umar mu hasanatur mu sak apik sitok min hasanati Abi Bakar sanging pira-pira apik Bakar. Apik Umar kabeh samurake iku dibanding Abu Bakar nilainya mu sitok. Pokoke KO lah ora iku ora level. Dadi Umar sampe ngono iku cek kalah. Nah aku Mustafa ora jelas apik. Aduh. Nak delok sering tanya ya apik Mustafa kan mazlum iku dhuwur. Wong nak dizalimi iku pangkate munda. Tapi aku ora dolim ngomong kenyataan. Iku ora dolim aku ngomong apa? Enak wae ora didolim. Saiki tak cerita api Abu Bakar. Abu Bakar itu orang pertama yang mentradisikan sesuatu itu harus realistis. Ini santri-santri khusyuk ya kudu belajar kok iki. Misalnya Bilal itu disiksa Umayyah. Mergane apa disiksa Umayyah? Mergo cek budak. Budake Umayyah, wong budakku ora nurut aku. Mangane tak siksa. Sabu Bilal muni ahad. Abu Bakar ya realistis, ora didongakno ta diwacana hizib ya ora. Kadang-kadang kiai saiki ora realistis. Wong karuan ngono diwacana napa? Hizib, wacana selawat nariyah. Apa hubungane maca selawat nariyah mergo seneng Nabi rasa ngono-ngono aneh-aneh. Abu Bakar realistis, Umayyah kok iso mbok siksa mergo piye? Mergo iki budakku gak nurut aku. Lah nek tak tuku piye? Ya aku ora iso nyiksa wis mbok tuku kowe, dituku. Paham ya? Itu realistis. Jadi iso wae jane Mustofa ki didikon dhewe golek dhuwit. Wis tak rapi rasa golek dhuwit. Iso wae ana solusi ngono. Iso wae lho mesti rasa wae. Wal aku ini wah terus aku krungu ke pegatan malah repot. Ya sama seperti itu. Ada anak-anak muda di Aceh, anak-anak muda di beberapa kota. Kemudian ada LSM yang agak-agak sekuler atau liberal. Mereka di rumah terus pikirannya liberal. Bahkan nyuwun sewu kadang terjadi kristenisasi. Karena apa? Karena uang. Sebenarnya solusi realnya adalah andai kan yang merumat uang soleh ya akan jadi uang masalah uang, masalah nopo dicukupi. Masalah nopo? Lagi-lagi ilmunya Abu Bakar yang mirip Umar, problem itu diselesaikan sesuai konteksnya. Kalau orang itu ikut orang fasik karena nyari uang, ya cobalah diikutkan orang soleh. Yang solehnya juga memfasilitasi nopo uang. Lalu kiai ku dulu, mulai kiai ku medit karena itu seperti itu. Misalnya wong melarat gak mondok, mergo golek dhuwit ning Batam terus katut nakal. Mergo ora wong soleh sing nampung. Coba kalau orang soleh nampung. Di pondokno sak mlaku-mlakune suteke ya ora cerdas kok bapake kok mbake misalnya ora masalah, tapi kan dadi wong saleh. Dididik azan, dididik seneng pangeran. Mulane elek-elek wong saleh ku nak dibandingno wong fasik, tak baleni nggih, elek-elek wong saleh ku nak dibandingno tiyang nopo? Fasik. Akhirnya dibayar Abu Bakar, selesai kan? Napa? Selesai. Abu Bakar tahu betul Rasulullah itu butuh uang banyak. Abu Bakar punya uang miliaran. Nanti kalau wedong itu setiap transaksinya itu hampir di atas 10 miliar. Dia dagang sampai Syam. Itu semuanya disimpan untuk biaya perjuangan dari Rasulullah. Dihitung termasuk bayari Bilal, bayari Ammar, nebusi budak-budak. Mulane guyonane Bilal itu. Sayyidina Umar nak ngelem Bilal Sayyiduna. Wa Abu Bakar Sayyiduna. Mereka Abu Bakar itu luar biasa. Ya nalare macam-macam luar biasa. Jadi semua perang-perang besar itu uang terbanyak itu dari Abu Bakar. Kecuali perang Tabuk itu uang terbesar dari Sayyidina Utsman. Karena tadi lagi-lagi kerajaan kezaliman ini bisa bangkit karena uang. Coba Trump menang ya karena uangnya banyak. Dia bisa jual Las Vegas. Wah Amerika orang sugih ya wong udah didol, judi. Semuanya menghasilkan uang. Dan jadi kuat. Kita sing soleh adol tasbih ora payu-payu. Ndak, tapi apapun itu oke lah kita tidak kaya karena jualan tasbih, tapi kita ini harus butuh uang. Carane piye? Iku mau qanaah, nek wis ra sugih kudu qanaah. Misalnya begini, ini solusi menurut saya. Orang Islam kita latih bahwa hidup itu besok mati. Kita punya uang 10.000 itu banyak, punya uang 200.000 itu banyak, 1 juta banyak.
Barokahnya menganggap banyak 1 juta itu disedekahkan 200.000 tidak masalah karena menganggap banyak. Tak warainnya, warung tenan ben rasa sesat teman-teman. Saya punya uang 1 juta karena saya anggap banyak sekali dan mudah syukur. Dan saya percaya akhirat. Tak sedekahno 200.000. Itu kan berarti berapa persen coba? 20%. Itu kan banyak sekali. Cara orang kapitalis banyak enggak? Oh, banyak sekali. Orang kapitalis paling berani sedekah 0, sekian persen. Safety net atau apa dana-dana sosial itu paling enggak sampai 1%. Coba nak wong Islam sak donya tiap di duit 1 juta itu sedekah 10% ya. Tiap 1 juta sedekah 100. Kali uang Islam Indonesia misalnya 2 juta orang, itu sudah miliaran, mungkin triliunan. Masih lebih banyak ketimbang uangnya Donald Trump. Ini pun nanti kalau hitung. Kalau baleni malih. Orang Islam Indonesia misalnya jumlahnya anggapnya 150 juta. 150 juta urunan 200.000 itu ambek duit Trump itu akeh. Wong hitungnya ngepeng none wis Mustafa ra iso mesti tak jamin. 200.000 peng 150 juta. Bocah ora paham-paham. Umat tak pecat tapi oleh tenang aku tenanan. Pun triliunan. Artinya masih bisa dielmoni untuk menandingi banyaknya uangnya mereka. Tapi kita ini bodoh sekali karena kita ini sekali miskin tuh tomak. Didik 1 juta ngerasa melarat, rawong didik 1 miliar kepinginnya dikai. Sing didik 100.000 rawong didik 1 juta kepingin dikai itu pecundang. Makanya tomak itu kasus tenan. Tomak itu apa? Kasus. Nan kula sering didik santri kula. Gus wong melarat wong sugih apik endi? Ya karek kowe ngaji bab apa? Nak ngaji bab bakhil tersangkane wong sugih. Wah elek wong sugih mergo medhit. Tapi nak bab tomak tersangkane wong melarat. Mergo melarat ra oleh arep-arep donyane wong sugih. Lah ya ngaji nak bab tomak tersangkane sapa? Berarti sepeda motor ben disilai, ra ben mobil ben disilai. Ayo nak kowe ngaji bab tomak tersangkane sapa? Wong melarat. Nak bab bakhil tersangkane. Tak kok yo karek bape ngaji apa. Lah nek jenengan mulang sugih wong melarat, ya tak waca bape loro bareng. Ndak saiki dihitung lagi bahwa kita ini punya kekuatan luar biasa. Coba sekarang hitung saja. Taruh saja saya itu aset saya misalnya taruh saja uang cash saya itu misalnya 10 juta misalnya. 10 juta misalnya. Aku kiai gede, Mus. Nah, kowe kan tahu kok pira, Mus? Tahu kode aku titik 100.000 wis ilang jare. Dene ape nyontokno dik 100.000 sih. Sampai aku tapi pun kaget tidak sido. Kalau satu orang alim saja, misalnya saya punya uang 2 juta atau 4 juta. Baru kayak saya punya uang cash, aku ning Yogyo, bojo tak tinggali duit, blonjo aman. Ibu tak tinggali duit aman. Terus saya ngajar di sini. Barokahnya saya ikhlas dan tidak toma. Uang 10 juta atau 2 juta bisa operasional saya ngajar di sini. Sing di murid ratusan. Ora usah mbok bakas kualitasnya piye iku suudzon jenenge paham ya. Artinya, kalau orang soleh bergerak, uang segitu bisa manfaat seperti itu. Problemnya kita ini tidak soleh kan. Saya ulang lagi, problemnya itu tidak. Kalau nanti istikharah be pangeran ini kisah nyata kalau istikharah. Orang tidak mati karena kelaparan di Indonesia itu barokah melarat, orang barokah suka. Mumpun itu sampean kudu yakin. Misalnya ada orang miskin tukang becak, tidak punya beras, anaknya loro. Dia pasti utang tukang becak yang sama atau koncone melarat yang sama. Dia mau diutangi beras 2 kilo, kadang duit 10.000. Enggak mungkin mau melarat ke utang Yusuf kalah. Ndak ini fair saja. Enggak mungkin utang Abu Rizal. Aku kok utang wong sugih, mungkin gua aksesoris mobil, utawa gua aksesoris omah. Tapi nak utange wong melarat, iku misale anake loro nemen, utang mbek tanggane sing melarat, sing duwe mok 1 juta ditangi 200. Tukang becak utang-utang mbek tukang becak dienggo mangan. Artinya melarat yang soleh saja membuat siklus kehidupan luar biasa. Orang-orang yang harusnya mati karena enggak makan, karena dikonco padha melarate. Lho kula nu nate melarat. Kula nu jeeling zaman merantau teng Jogja cek melarat santri kula teng Jogja yen 6 ngaji ngaos Ihya kula pertama merantau. Kula nate ndek beras mung 1 kilo, tak bagi setengah kilo ke santri. Untuk hari itu yang penting bisa makan. Kula nggih menangi ceritane bapak zaman mondok seperti itu, ibu saya. Artinya sebetulnya siklus kesalian ini sudah cukup untuk mengawal agama. Syaratnya Tapi nak sing kere melarat, medhit pisan. Aku dhewe mok 1 kilo, nak ngekek kuwi ra entek. Lah ini musibah. Iki sing disebut kadal fakru ayakuna kufran. Wong fakir ape ngamal sing momentume swarga gara-gara dekne dhewe
fakire sing kadal fakru ayakuna kufran gak ngamal kan? Paham sih kalau maksudnya? Lah nek jane Mustofa mbek Rugen paling potensi mlebu swarga. Karena setiap utang mesti dramatis. Wong melarat utang dramatis. Anak loro mangan. Nah utangnya juga gak dramatis. Omahe sapi kondo mitrane. Aku utang duit, lah ben aku ningkat omah. Aku utangi duit, aku tuku Innova, aku tuku Alphard. Kan semuanya ndak kebutuhan pokok. Ya tetap ibadah, jadi nulung wong tetap ibadah, tapi nilainya sama sing taruhane nyawa tinggi mana coba? Nyawa. Jadi eling-eling. Artinya gini, orang Islam yang kalah kaya dengan non-muslim itu masih bisa memanfaatkan energi. Iku melaratlah kudu lomo, melaratlah kudu heroik, melaratlah kudu hebat. Lha iku sing disebut muhsinin ku sapa? Dawe Allah muhsinin ku alladzina yunfikuna fis sarra wad dharra. Wong sing nglakoni infak cek fis sarra cek wektu longgar, wad dharra cek wektu sumpek. Tapi gara-gara ilmu fikih sing dipelajari tiang-tiang niku kan wong sing pelajari kadang kan wong sing atine rapati apik. Mergo cara fikih iku kowe ora wajib sedekah nek dhewe buta, ora wajib zakat. Dadi akhire wong dididik angger wong perasaane jek buta ya rusak. Meskipun kita sepakat lah zakat mal itu ya setahun sekali terus 2,5%. Tapi sebetulnya tiap orang punya uang 1 miliar itu dikakno pangeran mau kira-kira 10%, kalau 10% kakelan 5% aja sudah luar biasa. Ya kalau hitung lah, rata-rata wong melarat sak Indonesia misalnya sing kaya Mustafa melarat ta ora ya ora kula. Tapi rata-rata penghasilannya kan misalnya 1 juta per bulan. 1 juta per bulan dikakno pangeran 100.000. Dan hebatnya cara Kanjeng Nabi dikakno pangeran ora kudu dikakno wong liya lho, kowe mondok anak ya dianggap ibadah. Nah bayangkan sekarang Abu Bakar semua kepentingan Islam di awal-awal Islam itu dibiayai kabeh mbek uange sinten? Uange sinten? Abu Bakar. Terus dia wong sugih blegedu. Setiap ada embargo pada Rasulullah karena Rasulullah itu nabi dan diimani Abu Bakar umat. Itu Abu Bakar iso nantang kalau kamu macam-macam sama saya, perdagangan Anda dengan Sam saya embargo. Akhirnya wong kafir ra berkutik, mergo wedi di embargo Abu Bakar. Yo barokah sugih. Sugih totoh maksudnya, sugih waras. Hebat tenan Abu Bakar. Lah saiki ku wong ora ono sing Abu Bakar. Ya ora apa-apa manjen ora sahabat, ki ora usah ngeluh. Kok malah dicita-cita kaya Abu Bakar ki ku sapa? Wis pokoke cerita ngono ae ora usah dicita-cita. Senengane kok sombong terus. Ora niru Abu Bakar kok. Abu Bakar bam. Dileng-eleng. Bon niku periode. Tapi setelah Rasulullah wafat, moko intakola rafiqil ala. Abu Bakar be Umar itu nak cara berpikir publik itu bagus Umar, secara umum bagus Umar. Berpikir publik. Tapi nak berpikir munajat ning Allah itu bagus Abu Bakar, itu masyhur. Yang ngendikan ini tidak saya, semua ulama sepakat seperti itu. Misalnya begini. Hubungan dengan Allah. Itu nak Abu Bakar jadi kualitasnya apik tenan. Nah Umar itu piye ya ono ngrameni tok bareng kadang-kadang. Misalnya gini, Abu Bakar itu nak ngoro masjid, itikaf meneng mantul. Itikaf Lailatul Qadar mantul. Takoki mek Kanjeng Nabi ya Abu Bakrin. Kowe nak wiridan pirang pangeran maksudnya. Eling pangeran kok meneng ae iku maksud tempi. Jawabe masuk akal. Innalladzi yunajihi yasmauni. Innalladzi unajihi yasmauni. Tiang sing kula suwuni kula jak munajat pun pireng. Lha opo kula banter-banter. Wong wis pireng kok. Banter. Wes nah Umar gak wah rame nek ra karuan. Bareng takoki Nabi jawabane lucu. Mar, lah kok banter ben mboten ngantuk waduh. Makanya artinya gini, gak mungkin kualitasnya Umar nyalip Abu Bakar. Lah jawaban ngono iku ra yo langit bumi to, Pak. Lah yo mulane, apike Abu Bakar piye? Apike Umar sing ditulis segara rabar iku mok sitok dibanding apike. Perkarane gloyore niku mau. Dadi Umar iku yo gak level tenan, apa? Kayak aku lho misalnya, Gus kok mulang tak hitung. Mulang ku nasrul ilmi. Nak wong ngerti ilmune Nabi ku gak gampang tergoda ngene-ngene. Mulang ku lak ketokno ikhlas ben gak jadi beban bagi yang ngaji. Kon kualitasnya bareng takok Mustofa. Napa wis ngaji? Bang teng omah nganggur Gus. Ngono kan. Kan parah to napa? Jadi Abu Bakar nak wiridan jan mendel. Nanti ditakoki ya Rasulullah. Tapi wong pangeran wis kadung seneng, ambek Abu Bakar ge seneng, ambek Umar
Terus ana ayat itu wala tajhar bi sholatika wala tukhafit biha wabtaghi baina dzalika sabila. Sing lon yo aja banget lone, sing banter aja banget banter. Akhire usia ayat iku turun Rasulullah marane Abu Bakar, ya Abu Bakrin undakno sithik suara. Marani Umar dono sithik. Jadi sisi tok juga toh. Tapi nak delok jawabane iku kualitas ilmiah ya langit mbek bumi. Kok kenapa Mar kok buanter? Ben ora ngantuk. Kan jawabane wong puas. Badheno Abu Bakar, kenapa kok lon-lon? Innalladzi unajini yasmauni. Sing kula munajati pun pi. Mulane jare malaikat Jibril, jae sifati api Abu Bakar, jabe Jibril Umar hasanatun min hasanati Abi Bakar. Umar sing apike ngono iku ora ana papane dibanding hasanah sinten?